Daniel, go ahead with your report. Limang estudyante iti siyudad ti San Fernando Tindecan na kinawatan na to iti scholarship program babamutan ti sinong iti Fisher Fox scholarship program iti national government Bombo Gina. Kaya kasabutan iti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nga nakabase dito siyudad iti San Fernando. Naman nga ito'y nga ubing kat scholarship daw scholar na iti na nakabat balag nga ahensya akalpasan na nga ito iti napili kan nababamutan iti na igadwat nga screening babaen ti city government ti siyudad di San Fernando kasabutan iti biyag balag iti Abipara dito'y region 1 iti paay kadakwada dito'y nga scholarship kat babaan iti contract wano na babaan pirmaan na kontrata nga nakito'y kat para iti school year 2022 to 2026 kapanan at upat nga tawen masapol nga upat nga tawen iti alaan dagitoy nga kurso iti maipaay kadakwada nga monthly allowance ket aganay 5,000 pesos para silang dayjay bayadan da ijay pagadalan nga baklay amin iti national government babaan ti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources pakibalaan pa iti libro nga aramatan na ito'y iti tunggal semestre nga agbalor iti 2,000 pesos Bombo Gina. Kan kasabutan kalpasan iti graduation na ito'y kat matulungan pa nga maisadagda iti trabaho iti madlang nga nasao nga ahensya iti gobyerno. Panggap na to'y Bombo Gina tapos na kat maguyugoy nagiti ubing karon na nagiti anak nagiti manggalap nga ag-eskwela Bombo Gina kan nakasabatan iti panagturpos da iti kolehiyo tapos na kat dantumot iti usarenda nga agtrabaho apaman nga agradwan dagitoy. May palagip nga tinawan datoy nga ijajaya iti BIFAR Bombo Gina kada iti kwalipikado nga ubing nga maala akas maysa nga iskolar. Para ti Bombo sa Relbia dito ni Bombo Daniel Asapa para sa Bansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 dito La Union. Basta Radyo Bombo.